Bungwe la ku Britain, Economic Intelligence Unit, yatulutsa ripoti pa 28 June. Akuti chipani cha MCP ndi Chakwera adzaluza chisankho mu 2025. Amalawi ndi okwiya ndi boma limeneli chifukwa chakukwera mitengo kwa katundu, katangale, kusowa kwa ntchito, njala, kusowa kwa forex komanso mabodza. Koma olankhulira boma amenenso ali Minister of Information, Mr Moses Kunkuyu, atsutsa zimene ripoti limeneli likunena. Akuti Tonse Alliance idzawinanso chifukwa akwaniritsa zimene analonjeza, komanso zipani zonse 9 zili momwemo. Sitikudziwa kuti andunawa amatanthauza chani polankhula mawu amenewa. Enoch Chihana, AFORD, komanso Kamuzu Chiwambo wa Petra anatuluka mu Tonse Alliance. Mbali inayi, tikaonetsetsa, Chakwera sanakwaniritse zimene analonjeza pa kampeni. Nsundwe Police Training School sinamangidwe, Chakufwa Chihana Stadium, Karonga Polytechnic, Zomba Songani Highway, Jamba Stadium, Nsundwe Barracks, Mangochi Lake City, Ndirande Stadium, Orton Chirwa Airport, Nsanje University, bullet train pakati pa Blantyre ndi Lilongwe. Anatiuza kuti adzabweretsa bullet train within 3 years, imene anthu tizayenda less than 30 minutes kuchoka ku Blantyre kukafika ku Lilongwe. Kodi zimenezi zatheka kapena foundation mwayiona? Zomba Central Hospital, Ndirande Housing Project. Tikukumbukira kuti aChakwera anatiuza kuti ku Ndirande kuli nyumba zosakhala bwino. Iye akadzalowa mboma, within a period of 2 years Ndirande idzasintha, adzamanga nyumba zabwino, kuchotsa nyumba zonse zimene zikuoneka ngati ma slums. Kodi zimenezi zinatheka kapena foundation inayamba? Nanga Dulchi Caesar University imene analonjeza kumpoto yatheka? Nsanje Stadium, Mangochi Tin Fish Factory, anatiuza kuti anthu aku Mangochi iye akadzangolowa mboma adzakhazikitsa factory imene izapanga nsomba za mchitini, chambo chizakhale mchitini, tizikagulitsa kunja. Kodi zimenezi zinatheka? Analonjeza zinthu zambiri: Henry Chipembere Airport, Ndirande Manufacturing Company. Zonsezi sizinachitike, koma Moses Kunkuyu akutiuza kuti Chakwera wakwanitsa malonjezo ake. Azimayi 1 million sanapatsidwe ngongole za business, achinyamata 1 million sanapeze ntchito, fetereza wa 4495 kulibe, fetereza amene tikumpeza pamsika 95,000, 70,000, mwina kutsogolo kusafika 200,000. Wa 400 4495 ali kuti? Mphamvu za president zimene analonjeza kuti azichotsa sanazichotse. ACB ili mkhwapa mwake. Komanso shuga, misonkho ndi mafuta otchipa zimene analonjeza kulibe. Tikukumbukira kuti boma linapita lija mafuta a galimoto timagula pa mtengo wa 600 kwacha, koma anatilonjeza kuti mafuta amene adzatsika ndi kufika pa mtengo more than 250 kwacha kapena 300 kwacha. Kwa panopa anthu akugula 1 liter 2000 kwacha, black market 5000 kwacha. Anatiuza kuti fetereza mnthawi ya Peter Mutharika anali wodula kwambiri, anthu amagula 20,000. Pano fetereza ali pa 95,000 kwacha. Shuga wa 500 anena kuti adzatsikirapo, pano shuga ali pa 1700. Ndiye bungwe ili la ku Britain, Economic Intelligence Unit, likamanena kuti Chakwera adzaluza chisankho mu 2025, akutanthauza mabodza ngati amenewo. MCP has abandoned their manifesto ndipo akungokhalira kutsegulira zitukuko za nzawo. Zaka 3 zatha, palibe chimene akuchita. Tikungomva kuti iyayi, akukatsegulira Phalombe District Hospital, akukatsegulira Carriage Highway ku Lilongwe, Ntcheu Stadium komanso Malawi Bureau of Standards Complex ku Blantyre. Zonsezi ndi zitukuko zimene anachita anzawo mbuyomu. Iyeyu chitukuko chimene akuchita ndi kuba, katangale, nkhanza, kukweza katundu, masipichi, kugwetsa kwacha, kuzunza ma refugees komanso kuyendayenda. Dzana anali ku Egypt, dzulo anali ku Ghana. Lero ali ku China. Ndiye tikupempha kuti bwanji mukamapita kunjako muzingogona kujeni ku airport konko, chifukwa mukutivutisa kwambiri ndi mayendedwe. Apresident mapita kwakuti kutseka misewu, tikuchedwa ku mabizinesi, tikuchedwa ku ntchito. Tangomangani kagowero ku stadium, ku airport konkuja, ku Kamuzu International Airport kapena ku Chileka International Airport. Mungomanga kagowero kanu, muzigona konkuja. Mukangomva ulendowo, bon voyage wautali, kusiyana ndi kumativutisa musewu. President wa mtundu wanji wosatha kukhala pansi ndikuganiza bwinobwino? Pachichewa timanena kuti kamwendo njira anadya matako a galu. Chifukwa, to say the truth here, Chakwera kuyenda kwambiri kuposa Vasco da Gama. Bolanso Vasco da Gama maulendo ake anabala zipatso, koma awa akungopita kukaonekerako, kukayankhula ma speech akuti fluent American accent, komanso akumakajambulisa zithunzi ndi machina akazawo alipompo, kupeza kuti kumauza ma journalist ndithu ati andijambuleni, madamu alipompo ndithu kumaona zonse zimene zikuchitika kumeneko. This is wrong. Tikufuna president amene angathe kukhala pansi ndikuganiza za mavuto amene tinawo. Tikudabwa kuti Chakwera zonse zimene amanena pa kampeni wazisiya. Panopa akumachita kutenga ndithu ana ang'onoang'ono akuti Edgar Mkanda, kumtenga ndithu kumpitisa ku China. Palibe, samagwira ntchito mboma, samapanga china chilichonse, kungomutenga basi. Mwatenga anyamata MCP more than 30 akuti apite ku China kukasangalala, kuononga ndalama za boma mamiliyoni ambirimbiri ndi zinthu zopanda ntchito. Ndiye bungwe limeneli la ku Britain, Economic Intelligence Unit, lachita kafukufuku ndipo atulutsa ripoti pa 28 June, dzanadzana lomweli, akuti chipani cha MCP ndi Lazarus Chakwera adzaluza chisankho mu 2025.